Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlile ũtũi wa Kavũvũanĩ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua mũthenyanĩ wa ĩyoo, ĩtina wa kana ka ũkũũ wa myaka 3 kũya nzoka mũthemba wa black mamba kwa vaati nthũku, ĩtina wa ũsũe wako kũwa na kũmĩvĩvĩsya nza kwoo, na vala kanoosie nyamũ ĩ na kũya nyama syayo kwa makosa, na ndatĩka mbũthũ ĩtina wa kũya katiwa nĩ thayũ. Nĩ livoti ya Kelly na Mũsangi. Akũĩkĩĩthya kĩko kĩĩ kya kũmakya, mũnini wa Kivu kĩsionĩ kya Kavũvũanĩ Eunice Mũlwa nĩwaweta kĩko kĩĩ ta kya ũseng'ya mũno, na vala ũkũlya asyai metho ngũnũ kavindanĩ kala mooaa nyamũ sya nzĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana syana syĩnavikĩa kwasya mathayũ kumana na kũya makaa ma nyamũ ii sya nzĩ. Pigiwa simu na babu ya huyo mtoto, akaniambia mtoto amekufa sababu ya kukula hiyo mabakio ya nyoka ambayo ilikuwa imechoma. Kile nataka kuambia watu wangu, wakiua nyoka, wakuwe wanachimbia shimo, wanachimbia chini, na kabla ya kuchoma, wanafunika ndio watu wangu wasikuwe watoto wao wanakufa ovyo ovyo. Ĩngĩ nĩwaweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩawa na nyamũ sya nzĩ mĩthemba kĩvathũkany'o, na vala wakũlya mũvĩa wa KWS wĩkĩĩthye nĩwasyĩmana na nyamũ kĩsionĩ kĩĩ. Hii area kuna nyoka mingi sana, kama kuna zile zinaitangwa kwa Kikamba ita. Hii area iko na nyoka mingi sana, hata nauliza kama watu wa KWS wangekuja kuangalia mambo ya hizo nyoka. Kitu imekuwa kwa muda mrefu sana, sababu hata kuna wakati mwingine watu wa KWS walikuwa wamekujia nyoka ingine hapa ambayo ilikuwa inasumbua watu sana. Ũmae wa kamwĩlĩtu kaa nĩwaweta kana kaa ta kanoonaa ĩĩ tena nyama, na vala ĩtina wa kũya nyama ii kanatiwe nĩ thayũ, vala yu mwĩĩ wa kana kaa ũnatwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4. Na wethĩa ve nzoka tũnatũpaamĩte vaa mũsyĩ twamyũaa na twamĩvĩvya. Ko kathi kakosa makaa ma nzoka ĩsu na kaya kayona ta nyama, na ko katũtia. Vaa ve na thĩna wa nzoka mwingĩ mũno nũndũ ona ũilyĩ ũu no ũtonya ũkwona nzoka ĩvĩtĩte, na ona ũtukũ nĩtũsumbũawa isyo. Ona ve nzoka ĩngĩ nene, ĩno yetaa yo vaa vakuvĩ ve vanyũ nyũmba yayo ĩ vaya na yumaa vu, ĩivamĩa ona athi mbũi ĩyũaa, na yoaa mbũi ĩsu ũthi ũmĩthĩa, ũkwĩthĩa nĩmelilye. Anastasia Kalĩmi nĩ inyia wa kana kaa, na ũla ũnaĩ Garissa vala ũnakũnĩiwe simũ kũtavw'a kĩko kĩĩ kya ũsaanĩa, akũĩkĩĩthya kana mwana wake ndanaĩsaa nyama ii sya nyamũ nũndũ wa nzaa. Nilikuwa nafanya kazi Garissa, sikuwa karibu mtoto akikula hiyo nyoka. Nilipigiwa simu nikiwa huko, nikaambiwa mtoto amekula nyoka na ameaga. Ulizia amekula aje, nikaelezewa nyoka ilikuwa imeuawa na ikaenda kuchomwa. Sasa mahali ilikuwa imeenda kuchomewa, ndio alifuata hizo vitu, akaenda akatoatoa akakula. Alikula akidhania ni nyama, juu walikuwa wamepikiwa, sio jana. Ngũripota ũlingi wa maũvoo kuma Kavũvũanĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.